Pročitat ću nekoliko pesama iz moje posljednje knjige U lavirintu. Radi se o pesmama u kojima sam pokušao da oslikam društvenu stvarnost. Neko će reći da su to angažovane pesme. Neko će se u njima prepoznati, neko ne, ali u svakom slučaju imao sam potrebu da u stihovima progovorim o stvarima koje se dešavaju oko nas, a koje zapravo imaju karakter univerzalnosti. Ulizice. Riječi su otrov, od njih počinje svako zlo. Meša Selimović. Oklevetale su me ulizice prljavim jezikom, otrovnim rečima. U tvrđavi vladaoca ponizice, hladni kao ledena sečiva. Preotimaju mu prestoj i seju, bez milosti strah, na interes države pozivaju često, plahi, jer misle da je plah. Da li vladalac vidi bistro ili kurve, ulizičke magle, sve u njemu čisto vri, trulež klase podaničke. Oklevetale su me ulizice, prljavim jezikom, rečima otrovnim, u tvrđavi vladaoca ponizice, zlo seju, ne misleći botovi.